Бу айылҕа биир кэрэ көстүүтэ. Сааскы кэмҥэ үрэх муус үрдүгэр уу таһааран Кэҥкэмэ аргыый аҕай уста сытар. Бу кэмҥэ биһиги сир түннүккэ киһини кытта айылҕа дьиктитин кытта кэпсэтээрибит Анатолий Игнатьевич уонна Диана Васильевна Чомчоевтарга кэлэн турабыт. Бу ааспыт кыһын кинилэр Сунтаарга тиийэн таастыйбыт мас баар диэни истэн, анаан-минээн тиийэн көрөн, үөрэтэн, чинчийэн кэлбиттэрэ уонна бу соторутааҕыта Санкт-Петербурга тиийэн дакылаат аахпыттара. Билиҥҥитин ылан көрдөххө, кырдьык мас төһө даҕаны үйэ сыттар, кини таастыйдар мас сааһын сүтэрбэт диэн этэллэр. Оттон чахчы бу дьиҥнээх мастар дуо диэн, эбэтэр бу киһи оҥорбут таастары дуо диэн ыйытыы эмиэ үөскүүр. Онон бүгүҥҥү биэриибитин болҕойон оллоонон олороҥҥут истэргитигэр ыҥырабыт. Анатолий Игнатьевич бу олус дьиктини биһиги кэммит иннигэр хас эмэ үйэ анараа өттүгэр баар буола сылдьыбыт дуу, айылҕаттан тахсыбыт дуу, бу таастары дьэ ырыппытын, чинчийбитин туһунан кэпсиэҕэ. Онон бүгүҥҥү биэрииттэн элбэҕи үгүһү билиэххит уонна толкуйдуурга этэргэ дылы санаалары истиэххит. Онон бүгүҥҥү биэриини болҕойуҥ диэн ыҥырабыт. Бу кумахта хайдах даҕаны оннук итинник дьөлө киирэн хаалбыт буолуо хатаммат. Аны ол сылдьыбыт дьоннор кэпсээһиннэринэн ити үрдүгэр охтон түспүт дьиэ улахан баҕайы дьиэ харайын оттон нууччалыыта фасад диэн. Ол фасада таас фасад охто сытар эбит үрдүгэр ити остолболор үрдүлэригэр. Ону дьиктиргээммит анна ыйтан ордук үөрэппиппит. Үөрэтэн баран уох хайдах да гыммыт иһин баран бэйэ илэ хараҕынан көрдөҕүнэ эрэ сатаныыһык диэммит дьэ тыһыынча километр биэрэстэни барыаххын наада. Мантан аны кыһын дьэ ахсынньы тымныытыгар ол онно массыына кэпсэтэммит Афанасий Спиридонович Махатыров хоту тиэн генеральнай дириэктэрэ ол сөбүлэһэн бэйэтэ бастан бэйэтин массыынатынан дьэ биир тыһыынча биэрэстэни айаннаатахпыт дии ахсынньыга. Онно тиийэммит бу сылдьабыт бу. Ол охто сытар фасадпыт бу турар. Бу мантыайбыт туран оруобуна маннык тоҕуһуон кыраадыс муннук уонна туран таас, отой таас, кыбыс кытаанах. Онтон дьэ бу остолболор дииллэрин, бу мантыайдарын буламмыт, бу, бу манан буламмыт көрбүппүт мантан бастакыттан алта киилэлээх кувалда дьэ барбыппыт. Бата ол ол кувалда илдьэ бараммыт дьэ онон охсуолаан көрбүппүт отой алдьаммат да хайаабат даҕаны эмтэрийбэт даҕаны Мас эбитэ буоллар эмтэрийиэ этэ да? Эмтэрийиэх этэ буолла отой эмтэрийбэт ол иһин дьэ күүстээх киһибитигэр ол Афанасий Спирденовичка ол балтабытын туттаран кэбиһэн баран чара сырбат эрэ диэтибит киһибит сырбаппыта Бу манныктар эрэ кэллилэр. Бу. Онтон бу мантыйбытын ылыахпыт иннинэ биллэн туран уот оттоммут алгыс бөҕө эттибит, ол биһини кытта бассыбыт, ол биһиэхэ кэлэн кэпсээбит Дауруйа диэн, ол үрдүк үөрэхтээх худуоһунньук Уонна ити научнай аата синестет диэн ааттанар. Оннук худуоһунньуктар бааллар. Холобур ити Леонардо да Винчигин ол синестет худуоһунньуктар. Ол аата былыргыны уонна инникини өтө көрөр дьоннор. Дьэ бу маннык быытыкаалары ылан баран туох даҕаны мас эмтэркэйэ буолбатаҕа эбит диэммит дьэ бу быытыкаалары хомуйаммыт. Оттон Олох таас тааһынан эбит буолла. Аа, ото таас тааһынан. Онтон экспертизаҕа туран ол эн Ол остолболортон эрэ ылбыккар ким да наадыйбат. Инньэ гынан барытыттан ылыахтааххын. Бу, ман, бу балар аттыларынан ылыахтааххын. Аны бу балар хайдах эрэ маннык эрбэммит ити болгарканнан эрбээн кэбиспит курдук хас да сир баар маннык эбит. Бу кинилэр устубуттар. Аны маннык төгүрүктэр бааллар эбит диискэлэр. Кыра диискэлэр. Элбэх баалар үһү. Ону дьон бартан хомуйан ылбыт. Аны маннык отой туспа гранитнай туох кирилиэс курдук баар. Бу үһү. Энньэ гынан дьэ манна олороммут дьэ куолу боҕо, учуонай боҕону ыҥыран кэпсэтэн, Элгээйи олохтоохторун уонна Хунтаар олохтоохторун түмэн кэпсэтэммит дьэ Эгин арааһы барытын үөрэтэн көрдүбүт. Ол, ол иһиттэн дьэ ити аҕалан бараммыт, аҕалта эрэ бу итинтэн ханныгы баҕара. Бу бу биэрэк устун бу сытар. Сытар таастартан ылбыппыт бу маннык көһөҥөлөр сыталлар. Ол биэрэк бу биэрэк кытыытыгар бу маннык сытааччылар. Бу маннык бу ылбыппыт. Ол сүлүдээтэ көстөр де. Бу Мэрэ итиннэ уура атына аҕалара. Бу барта хуруйан иһэбит. Бу колонна киэнэ. Дьэ бу колоннаттан нэһиилэ дьэ манныгы ылбыппыт. Хаамай улаханмыт бу. Эрэ итини аҕалар ол ол итини Ити баарын көрдөрбүтүн колонна тас өттөбүт. Онтон колонна тотуттан бу хаама дьэ хырбатан ылбыппыт бу. Били уот оттон игин алҕаабыт, аһаппыт игин буоламмыт, арыы хымнаабыта, инньэ гынан бу ылбыппыт. Бу хаамыы улахаттара бу. Дьиктиргээммит олороммут көрбүппүт бу хайдах да геологическай буолар кыаҕа бу хуруллан турар геологическай бу хайда буолуохтааҕа. Аны туран таастыйбыт мас буолбатах. Оччоҕуна бу ким эрэ оҥорбута буолуохтаах. Инньэ гынан Уустуйа хаһан үөскээбитий диэн ону үөрэттибит. Уустуйа тыһыынчаҕа 170 сыллаахха үөскээбит эбит. Кэмпээгдээйи тууһун аҕаланнар онно ыскалаат тутаннар туруорбуттар. Инньэ гынан Бүлүү өрүһүн туох баар били хайдах устубутун уонна хаһааҥҥыттан үөскээбитин кытта хаамай чочугаһаабыт буоллаҕына 500 тыһыынча сыллаахха гына эрэ Бүлүү өрүһэ баар буолуон сөп эбит. Тоҕо диэтэххэ Лена 700 тыһыынча сыллаахха үөскээбит эбит. Ол геология геологтар игин хоруйбуттара барта. Ол онтон ол кинигэлэр тураллар, ону кэлэн устуоххут, ол онно хурулла сылдьаллар этилэр. Итиннигэр ити Бүлүү диэккиннэн чычаас муора эбит. Ленскэй, оттон билигин учуонайдар суруйаллар бу Ленскэй муора диэн ол былыр ол хаҕана ол ким да инньэ диэбэтэ буолуо бу. Муора эбит. Инньэ гынан дьэ бу муораҕа муора ол биэрэгэр кимнээх олорбуттары игиннээбиттэри игин диэн археологическай ол бу исследованиялары, тойдары, мантыайдары туох баарын бартын үөрэтэ сатаатыбыт. Ол иһигэр дьэ бу бу кимнээх археологтар Мачаанаптаах бу үөрэппит үс туомнара ити турар. Бу. Ити, ити үс туомнарын туох баарын бартын уонна бу археология киэнин үөрэтэн ити сомоҕотто суруйуутун кытта уонна Гаврил Ксенофонтов суруйууларын иҥиннэрин бартын үөрэтэн мак суруйуутун үөрэтэ итиннэ мак үрдээх элбэх улахан үлэни ыыппыт эбит уонна ити Анаабыртан, Өлөөнтөн халҕаан бу Бүлүүгэ дылы кэлэн барытын үөрэтэн барбыт эбит геолог киһи. Бу балары иҥин барыты үөрэппиппит бүтэһигэр даже маннык. Аан дойдуга төһө цивилизация үөскүү сылдьыбытын кытта үөрэттибит. 12 цивилизация үөскүү сылдьыбыт диэн билинэллэр эбит учуонайдар. Уонна бу Ульяна Алексеевна Винокурова бүтэһик үлэлэригэр суруйбут 13 цивилизация баар диэни кытта ол 13-ү киллэрдибит. Ити циркумполярная цивилизация диэн ол кинигэтэ бу турар бу. Кинигэтэ бу турар. Инньэ гынан бу балары үөрэтэн иҥиннээн бараммыт хада оччоҕуна бу биһиги быһыыта былыргыны ханнык эрэ дьоннор итиннэ тугу эрэ туппуттарын ону булбуппуттуу хайдах дуу диэн ол онно тиийэммит ол былыргы ханнык буолуон сөбүн игиннээҕинэн үөрэтэммит кинигэттэн хайда да булар кыаҕын суох олоҥхоҕо тиийдибит. Олоҥхоҕо тиийэн олоҥхолору үөрэтэн иҥиннээн билбиппит былыргы олоҥхо дьигинэн Индияҕа үөскээбиттэр эбит. Инньэ 12 тыһыынча сылын арааттыгар биһиги эрэбит. Ол олоҥхолорун үөрэттэн иҥиннээн хайаан манна ымгуу киэнэ турар бу турар. Бу ымгуулар учебниктара. Бу ымгуулар учебниктарыгар манна ол индиялар былыргы олоҥхолоро бу Махап Харата диэн баар эбит. Бу Махап Харата диэн. Курдуктаан. Бу Махап Харата диэн олоҥхолорун таджиктар төһөрүҥнэн переводтууллар эбит. Ол переводтаабыттара интернеккэ баар, ол онно булан ыламмыт, ол ханна баар дойдутун иҥинин кытта булбуппут. Хотугу муустаах муора билигин Хотугу муустаах муора диэн ааттанар сиргэ Хотугу Хулус анныгар арыыга олорбуппут. Ол хаҕана Итии дойду этэ, туох баар бу Индияҕа баар фрукталар барыта үүнэр сирдэр этэ. Ол онтон тымныы бөҕө буолбутун иһин бу манна көһөн кэлбиппит диэн бу махап-хараты уһурулла сылдьар эбит. Ол иһин ол туох баар геологиятын иҥинэн бартын, гидрологиятын, ити Бүлүү өрүс гидрологиятын иҥин бартын үөрэтэн баран, хада бу оччоҕуна бу ол махап-хара дьонноро туппут дьиэлэрэ буолаара диэммит интэриэһиргээммит ол биһиэхэ кэлэн кэпсээччи уонна ити биһигини илдьэ сылдьааччы ол Даурия диэн. Бу Санкт-Петербурга барыахпыт иннинэ маннык сылайдалары оҥорбуппут. Ити билигин презентация диэн ааттанар. Бу манна ол ити Даурия туһунан суруйбуппут, Дьокуускайга олорор, кимин ханныгын арыйбаппыт. Бу инникини уонна кэнникини турукка киирдэҕинэ көрөр. Боруоста ол ылла даҕаны көрө сылдьар буолбатах. Ол турукка киирдэҕинэ көрөр уонна сүппүт дьону эҥин бартын булан биэрэр эбит. Уонна ууга түспүт дьон эҥин оннук ол синестет. Ол синестет көмөтүнэн ити дьигинэн хаар бөҕө, тибии бөҕө оттотугар ол ахсынньыга буллахпыт бу остолболору. Инньэ гынан ити да ууруйаны ыҥыраммыт кэпсэппиппитигэр этэр ээ мин итини бараммын буруһуйдаабытым бу маннык храм турбут диэн бу баар ити баар бу храм ол ууллубут ол бу остолболоро сыталлар таас остолболоро уонна кини бу фасада бу ууллан ол сытар диэн эппиккэ дылы оруобуна буолан тахсараны Отону билигин хайда лаборатория хас сыллааҕын быһаарбат да бу таастарынан. Дьигинэн хаччы наада буолла, ону бартын быһаарарга иҥинниргэ. Ону биһиги ол бэйбит хаччыбыт суох буолла. Уонна ким даҕаны онно наадыйбат. Мин культураҕа суруйбутум уонна институт гуманитарное исследование олор сразу аккаастаабыттара. Научнай өттүн дьэ көрө сатаатыбыт. Ол научнай өттүн көрбүппүт эппиккэ дылы туох даҕаны сүрдээх политизированно тахсан кэллэ. Тоҕо политизированно диэн? Онто сразу маннык түмүк курдук этэн таһаардахха, ити Трамп Америка президена Гренландияны уонна Канаданы ылаһатыырды. Даже хэриилээн кытта ылыам диир. Тоҕо инньэ дии саныыр диэн куруук саныыр этим. Ол онно били хир баайа баар иҥин диэн иҥин дьэ быһаарбыта буолаллар игин. Онтойбут отой туспа дьыала бит. Бу биһиэхэ институт. институт барды бу хурулла сылдьар. Космофизическое исследование и аэрономия диэн. Именно Шафера. Бу институттар ити нейтрино диэни үөрэтэллэр. Ол мион иҥин диэни туталлар иҥинниллэр. Бу балар даҕаны кыттыһаннар уонна уопсайынан бу ча ымгуулар ол университеттар халалталарынан бу чинчийбиттэрэ куйаарга дьулай баар эбит үөлэс бу 70 кыраадыстан 50 кыраадыс бу хотугу быккардыгар маннык ол Арктиканы тула үөлэс баар эбит. Уонна туран бу үөлэс устун араас частицалар түһэллэр уонна туран электрон итиннэ түүҥҥү өттүгэр ити частицалар били түһэллэр кэмнэригэр ол үөлэс устун электрон аҕыйаан хаалар эбит. Электрон аҕыйыыр. Ол иһин дьэ дьиктиргээтибит. Оччо протон хайда буолар диэн. Били атом структурата. Инньэ гынан ол протон оччоҕуна уларыйыахтаах буоллаҕа дии. Эбэтэр протон куччуохтаах, эбэтэр улаатыахтаах, эбэтэр ыйааһына чэпчиэхтээх, эбэтэр ыйааһына ыарыахтаах. Инньэ гынан ол физикатын ону үөрэтэн бардыбыт. Ол үөрэппиппит туран бу сылдьар ол били протон ол физиката хайдах даҕаны хатаан түбэспэт. Инньэ гына арай булан ылбыппыт 2025 сыллаах. Ити биһиги былырыын ити сылдьар бу. Ровно ити сыл. Бу протон диэн ис өттө биһиги атомщиктары үөрэтэллэр этэ кварктан тураллар диэн. Один верхний кварк, два нижний кварк эҥин диэн. Ону туран бу 2025 сыллаахха уже эппиттэр, протон диэн хахалыы эттэххэ иирбит аҕабыт дьыалата. Бу объект буолбатах диэн, бу процесс диэн. Инньэ гынан дьэ бутуллуу боҕо буолбут, бу бутуллуу боҕо буолбутугар дьэ дьиктиргээммит Хайдах оннук баҕарый, ону ион водорода диэннээн барыахха диэн өссө 1900 1861 сыллаахха нуучча учуонайа Александр Бутлеров эппитэ. Оруобуна Бутлеров эппитин курдук барар эбит. Бу Бутлеров киэнинэн этим туох баара барта нефть, газ переработката барта киниэнинэн бара турар. Ону Бутлеровы улаханнык кэпсээбиттэрэ диэн туохха сытар. Бутлеров Менделееви кытта мөккүспүтэ. Кут туһунан. Киһи куттаах, киһи өллөҕүнэ кута көтөн хаалар. Уонна, уонна кута көтөн хаалан бу куйаар, куйаарга тиийэн бу маннык онно сыантыр бар, ол сыантырга киирэн хаалар диэн. Бу холуура ити лампа турар да курдук. Инньэ гынан бу киһи хаһан да өлбөт диэн. Онтон бу кут өссө тиллэн атын киһиннэн тахсан кэлиэн сөп диэн. Ол иһин буутлары бу үчүгэйдик кэпсээбэттэр. Онтон бүтэһигэр хайыахпыты бу манныгы хуруйан таһаардыбыт. Улуу дьон мөккүөрдэрэ диэн. Ити оруобуна ити туох кван диэн билигин квантовая физика, квантовая химия диэн барды. Ол кваннары туһананнар билигин суперкомпьютердэригин бартын оҥороллор уонна туран искусственный интеллегигин. Ол мөккүөрэ буола сылдьыбыта Эйнштейн уонна Бор диэн. Атом структурата уонна хайдах бэйэ-бэйэлэрин кытта сыһыаннаһыахтаахтарын туһунан барыта кини суруйбута. Нилис Бор диэн. Нобелевскай премия лауреата 1920 кыһыллааҕы. Онтон Эйнштейн Нобелевскай премия лауреата 1921 сыллааҕы. Дьол Эйнштейннээх бу буор мөккүһэллэр. Сырдык диэн тугуй диэн. Бу сырдык баар дити, күн сырдыга эҥинэ. Ити тугуй диэн. Ону туран, чэ мин кылгас соҕустук маннык кэпсиим. Ол барыта физиканы арыйар курдук буолбатах. Ону Эйнштейн этэр, бу сырдык диэн бу манна буһуруйбуппут. Бу сырдык диэн уонна туран частица диэн. Буор этэр бу кини долгун даҕаны частица да буолбатах, бу непрерывность диэн ааттыыр кини. Ол аата уларыйа сылдьар диэн, буккулла сылдьар диэн. Били баарын протоны этэн ааспыппыт курдук. Онтон 2024 сыллаахха дьэ учуонайдар бары билинэллэр. Бу һырдык диэн. долгун да буолбатах эбит, частица да буолбатах эбит, ол аата туран бу буор эппитэ эбит неприлюдность диэн тахсан кэлэр. Бу иллэрээхилэр эттилэр ол туһунан. Онуоха дылы наука туох баара барта бутулла сылдьыбыт уонна били баарын эппиппит курдук ол Платон курдук ол ирбит аҕабыт дьыалата курдук. Наука оннук баран сөпкө барар наука үөрэтэ сатыахтаах кини уонна үөрэтэн иһин иһин билиэхтээх. Хахалар былыр-былыргыттан күнү көрсөллөр дии. Оруобуна бу ити буор хайысхатынан кинилэр сылдьар дьоннор эбит хахалар. Ону күнү көрсөөччүлэр хахалар эрэ буолбатах. Ити кимнэр маайалар иҥин көрсөллөр. Ону ити кимнээх көрсөллөрүн иҥиннээбиттэрин Э, бу били народный хуриатчыбыт диэн. Бу туран Владимир Федоров ити Саха сириттэн төрүттээх суруйааччы, дигинэн үөрэҕинэн геолог. Таас тумуска. Бу киһи туран бу ойуттар тустарына уруйан турар. Манна аан дойду ойуттарын бартын үөрэппит. Кини кэрийэ сылдьар. Ол Гренландияны, ини майалары, иҥиннэри барытын индиэстэри, иҥиннэри, аляскалары, хахалары тем более уруккуттан билэр. Ону үчүгэй бааты буһуруйбут. Инньэ гынан бу киһи туран Үөһээ дойду баар, орто дойду баар уонна аллараа дойду баар диэн суруйар бу киһи. Бу киһи хайысхата үрдээх билигин үчүгэй уонна хөбүбүт. Инньэ гынан бу ити хайысханы көрдөххө, хаама хөптүк бу ол буутлереп 1851 сыллаахха эппит эбит ол ион водорода диэннэн барыахха диэн. Ол аата ионный плюс, минус диэн. Ол иһин туран бу манна суруйдубут бу Томас Эдисон уонна Никола Тесла мөккүһэллэр. Бу война тока диэн ааттанар. Бу кинилэр мөккүһүүлэрин ити Эдисон туран постоянно туогунан барыахха диир. Онтон туран Никола Тесла туран переменнай туогунан барыахха диир. Инньэ гынан хайалара дэннилэрин эмиэ берсибэтэхтэрэ. Иккиэн ол өлбүттэрин кэнниттэн туран билигин үгүстэр этэллэр бу иккиэн хөптүк этэллэр эбит диэн. Инньэ гынан туран бу ким Никола Тесла этэр электричествоны биһиги буор босхолуохтаахпыт салгынтан диэн. Уонна ньиэмэс учуонайа бу 2024 сыллаахха 200 оннук салгынына үлэлиир нейтрино генераторы диэн оҥорбута. Биһиги ол дьон ол киһини кытта билсэн кэпсэтэммит үлэлэһэ олоробут билигин. Инньэ гынан ол киһи билигин кытайдары кытта үлэлэһэн кытайдар 2029 сыллаахха ол нейтрино генератордар ыһан кэбиһиэхтээхтэр. Уон баран олор сүрүннээн үлэлииллэрэ туран ити били углеродтан оҥоһуллубут маннык вибрация биэрэр, ол аата хамсааһыны биэрэр, колебанияны биэрэр углеродтары туһаналлар. Онтун оҥоруута диэн туох даҕаны үрдэ ыарахан сыаналаах. Онон ол нейтриногенератордар сыаналара ыарахан. Дигинэн маннык халгынынан үлэлииллэр. Онно атом да укпаккын, бензин да куппаккын, таас чох да куппаккын. Бэйэтэ бэйэтигэр үлэлии турар. Уон баран ол иһинээҕитэ ол сыаналаах буолан ол оннун. Ону биһиги ити миигин кытта үлэлэһэр учуонайдары кытта арыый атын хайысханан оҥоро сатыы олоробут билигин. Инньэ гынан Дьэ бу маны барытын көрөн иҥиннээн бараммыт, биир интэриэһинэй уонна булан ыллыбыт. Бу Элгээйи анныгар 2015 сыллаахха маннык 12 күрбэ таастар тахсыбыттар. Биир миэтэрэ усталаах, биир миэтэрэ үрдүктээх, биир миэтэрэ туоралаах. 12 таас. Хантан тахсарый ол? Өрүс, өрүстэн тахсан кэлбиттэр. Дьиктибит. Биэрэккэ. Тус-туспа манна 12 таас. Арааһа мин көрдөхпүнэ биир кэмҥэ тахсыбыттар. Ким өрө үтэн кэбиспитин курдук. Ол тахсыбыттар, ол тахсан онно хыппыттар. Ону биир хата хуобастаах киһи көстөн тракторынан киирэн уу, уу биэрэгэр таҕыстахтар ди. Ону ууттан кытыыга таһаартаан кэбиспит состорон. Ол таһаартаан хосторбутун кэннэ онно ыппыттар. Онтон бу быгыһын ол бара һырыттахпына биһиги биир эрэ тааһы булан ыллыбыт ол Элгээйигэ. Уонна атын дьоннор барытын илдьэ баран хаалбыттар. Ону ол биһиги. Хахалыы бу синестет диэн көрбүөччү диэххэ сөп дуо? Баҕар сыыһа буолуо, уон баран ол дьон өйдүүргэ көрбүөччү диэ. Дауруйаны эмиэ көрдөһөммүт эттэхпит ти. Дауруйа эн бу таастары кытта кэпсэппитим диир этин. Ону кэпсэтэҥҥин булара ханна бааллар диэн. Ону булан ылла ханна бааллар. Отой атын оройуоҥҥа сылдьаллар эбит. Ол онно тоҕус таас баар сиригэр хубуоннаттыбыт. Эһиэхэ оннук тоҕустаах сытар буолуохтаах күрбэлэр диэн. Ээ, биһиэхэ оннук диэ уох диэн. Онтон ол Дауруйаҕа эттэхпит уох үһөллө диэтэ. Ээ, уох. Ол онно гимназия аттыгар сыталлар диэ сирин кытта ыйан биэрдэ. Ону бараннар көрдөөн баранна булбатыбыт диэтилэр. Кыһын буоллаҕа диэти. Булбатыбыт диэтилэр. Ону олорон эрэн бу манна ол Дьокуускайга олорон эрэн эһиги сыыһа өттүгэр хаһаайдьаҕыт онно баран хаһын манна хаһын диэн тохсуоннарын бартын булан ыллылар. Уонна бу хаартыскаҕа түһэрдилэр. Ол түһэрбиттэрэ туран бу манна дэлби хурук хуруйан кэбиспиттэр бэйэлэрэ. Били урууна диэн ааттааннар. Ол урууна диэни хуруйбуттарыгар бу таастара хайа баран хаалбыт. Уонна уруунаны хоруйбут киһилэрэ уох буолбут. Инньэ гынан бу күрбэлэр ити бэйэлэрэ туспа айылҕалаах күрбэлэр сылдьаллар. Хантан кэл туох туох киэннэрэ буолара биллибэт да. Оттон ол биһиги ол хэрэйиэхпитин иҥин хэрэп, ону били эппиккэ дыланы чөмчө бөтө бөтө гиэдьэн онно диирдиэхтэрэ, ол иһин хаҥарбаппын даҕаны. Бу Бу күрбэлэр ол киһи курдук кэпсэтэллэр, онто ити маһы кытта дьоннор кэпсэтэллэр игин буотта. Уонна маска специально били ол бу ону-маны баайаллар, хайыыллар, иҥэн алгыстыыллар, хайыылар. Ол курдуктар хэммир бу бу күрбэлэр. Инньэ гынан бу күрбэлэри Элгээйигэ төттөрү илдьиллиэхтээх. Уонна Элгээйи музейыгар, ол онно алҕаан иҥиннээн баран туспа миэстэлээхтэр. Бу балар таастар бэйэлэрэ билэллэр ханна туруохтаахтарын. Ол Элгээйи музейын аттыгар туруохтаахтар. Онтон бу остолболары эттибит, дьигинэн Уустуйаҕа баар. Ону хоруйан биһиги Элгээйи диибит. Тоҕо диэтэххэ, бараннар бу остолболору бартын тас сууралаан ылан кэбиһиэхтэрэ билиги. Билиҥҥи техника уонна уох гыныахтара. Инньэ гынан наука өттүнэн көрдүбүт. Бу Протон диэн отой эттибит туохтааны үрдээх туспа свойстволаах атыннык көрүллүөхтээх эбит диэн. Уонна бу протон диэн ойуоккалыы сылдьар иҥэ. Маннык «Основы биохимии Ленинжера» диэн отой аан дойдуга аатырбыт учебник баар. Билиҥҥи ити искусственный интеллект диэннэр барыта бу төрдүгэр оҥоһуллаллар. Бу манна олоҕурар. Бу ойуоккалыы сылдьара бу сылдьар бу. Ити ойуоккалыырын туһунан бу манна үчүгэй баата уруһуйдана. Бу протон ойуоккалыырын туһунан мин манна элбэх Манна эрэ буолбата, ити Санкт-Петербурга да сылдьан, Москвада сылдьан элбэх учуонайдары, физиктары кытта кэпсэттим. Протон ойуоккалыыр диэни вообще истибэтэхтэр даҕаны эбит. Оттон ити фундаментальная наука. Ол фундаментальная науканы киһи барыта ол үөрэппэтэ. Итиннэ ууран кэбис. Отон тоҕо итинник оччоҕуна атын-атыннык көрүү баарый? Эбэтэр оннук буолуохтаах дуо? Он наука диэн оннук буолуохтаах. Били гипотеза диэн ааттанар. Онтон туран дьэ түөрүйэтин оҥороллор, онну бары сөбүлэһэллэр. Онтон туран бүтэһигэр туран бу эттим ду. Ол түөрүйэлэрэ сыыһа буолан хаалар. Инньэ гынан билигин Нобелевскай премияны ылар дьоннор киэннэригэр онно биһиги олоҕурар буоллубут. Олору эрэ көрөбүт, атыттары тото көрбөппүт. Инньэ гынан бу кэлиҥҥи кэмҥэ Нобелевскай премияны ылбыт физиктэри, химиктэри эрэ көрөбүт. Ол Нобелевскай премияны холобура сорох дьоннор албыннаан эмиэ ылбыт дьоннор бааллар. Аны туран дьэ. Оннук учуонайдар эмиэ бааллар. Фамилиятын кытта билэбит. Уонна Ол учуонайтан төттөрү Нобелевскай премиятын ылбатахтара. Тоҕо диэтэххэ, кини бу Бүлүүскэ энцефалит курдугу үөрэппитэ. Гвинеяҕа. Ол Гвинеяҕа оннук учуонай суох, ол киһини кытта мөккүһэр. Инньэ гынан ол Гвинея дьонноро ол Бүлүүскэ энцефалит курдук ыарыылаахтар этэ, БАС диэн ааттанар. Ону академик Зуев диэн баар. Ити итинник курдук инфекционнай ыарыылары үөрэппит киһи. Ол Зуевка мин үөрэммитим бэйэ свое время. Онтон аҕыйах кэм, аҕыйах нэдиэлэ. Ол Зуев түөрүйэтинэн даҕаны көрдөххө, ол Гайдушак диэн ол сыыһа ылбытын ол мин Зуевы кытта үлэлэһэ билбити. Ол хаҕаттан киритикэлиллэр этэ. Олура бу маннык диэн билигин да таҕыста. Ити мин ми хуруйан биэрэбин бу били кыһылына. Бүтүргэнник өйдөнөр наадаты. Эйнштейн хоппутун туһунан. Дальше били ол бу көтөр иҥин ону-маны көһөрөллөр иҥин диэн баар диэти ойуттар кэннэрэ бу телепортация диэн. Бу билигин телепортация диэнинэн Оксфорд университета былырыын 2025 сыллаахха Оксфорд университета икки суперкомпьютер оҥордо. Уонна биир суперкомпьютера 2 метрэлээх сиргэ атын суперкомпьютерын аттыгар турар, бу маннык тураллар. Бу манна туох баара барта киирэн турар, бу пустой. Уонна 2 метр ыккардыгар бу суперкомпьютертан туох баар өйүн бартын манна телепортациялаата. Улахан это научное дело. Инньэ гынан бу Гурвич диэн улахан учуонай киһи баар этэ. 1954 сыллаахха өлөөхтөөбүтэ. Ол бу Гурвич диэн киһи метагеническое излучение диэн баар диэбитэ. Ол ол аата тугуй диэн быһааран хатаабыта хайаабыта ону лженаука диэбиттэрэ бу киһини. Кэлин казначей Булаил Петрович диэн академик туох баар бу Дальнай Востокка, Сибииргэ медицинскэй научно-исследовательскай институттары арыйтарбыт киһи бэйэтэ 92 аагар Новосибирскайга хас да сыл буолла өлбүтэ. Ити Хаха сиригэр элбэхтик кэлэн Саха сирин ойуннарын үөрэтэ сатаабыта уонна бу ойуттар диэн эһэҕэ барыта метагеническое излучение диэнинэн үлэлиир улуу дьоннор диэн. Инньэ гынан Ол туох луч диэни? А? Ол туой метагеническое излучение диэн да. Ону мин эмиэ киниттэн маҥнай инньэ диэн ыйыппытым. Ону туран игин араас там бары кэпсии сатаабыта даҕаны улаханнык өйдөөбөтөҕүм. Бу маннык эмиэ телепортацияҥын туһунан иҥин. Ол иһин бүгүн эмиэ баҕар эйигин эмиэ унньа диэн ыйытыа диэммин. Ол лабыктан аҕалара. Диэри. Уонна быһаҕа аҕал. Бу лабыкта лабыкта. Оттон бары көрөҕүт лабыкта диэни билэҕит. Это ойууртан киллэрдим. Бу лабыкта биир эттик диэн ааттанар. Бу вещество быһыытынан биир вещество бу. Бу лабыктаны ылан Кини маннык быһан кэбиһэр. Бу силиһэ мутуга ген онтум манта элбэх. Бу быстыбыт. Бу быстыбыт. Бу быһан баран, ол казначей уопут оҥоро Новосибирскайга безвоздушное пространство диэн манна туохтаах иһиттээх. Ол иһиккэ маны уган кэбиһэр. Маны уган кэбистэ. Онтон бу аҥаарын эмиэ оннук иһиккэ угар. Уган баран маны Нью-Йоркаҕа ыытан кэбиһэр, көтүтэр. Бу Новосибирскай тураат баарга дьаат киллэрэн ыарытыннарар. Сразу Нью-Йорктан хубуоннуллар. Биһи туохпут аҥаарбыт маннык ыарыыннан ыарыйда диэн. Моментально. Ити буолар метагеническое излучение диэн. Бу биир вещество бу. Ол аата бүккен ырыах баай пространствоҕа даҕаны сылдьан бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэ олороллор, бэйэ-бэйэлэрин кытта сибээстээхтэр. Били баарын эттим де, телепортация диэн. Ити телепортация диэн. Ону кинилэр хантан билэллэрий ол боростуойдун? Тугу? Ото ол бу ыарыылааҕын хантан билэллэрий? Ото ол били шифр курдук оҥостон кэбиһэллэр бу уонна ол били тугунан ыарыйда диэн били ынараҥта ыраазы биллэрэллэр бу. Ити телепортация диэн ити буолар. Ол метагеническое излучение диэн. Ону биһиги үнүр Ити Санкт-Петербурга барарбытыгар биһи хаччыбыт туох буоллаҕа дии. Инньэ гынан хаччы хомуйарбыт Диана Васильева биһикки лекция аахпыппыт Муус Хайаҕа. Ол лекцияҕа ааҕаммыт биэстии мөһөх киирэр киһи, ону муус хайалар хомуйаллар, ол хомуйан баран ол хаччыты биһиэхэ биэрбиттэрэ. Ол хаччыты ити баран кэллибит Санкт-Петербурга. Ол онно лекцияҕа сырыттахпытына ол метагеническое излучение диэн иһин кэпсээтэхпит де. Хас да биолог кэлэ сырытта, ол ровно ол Гурбиш киэнинэн дьарыктана сылдьыбыт дьоннор эбит. Таастаах дьоннор. Ити метагеническое излучение диэнинэн. Бу ол однороднай, бу маннык ол оннук телепортациянан ыалдьаллар иҥин диэнинэн. Уонна бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр диye. Холура ити тииттэр тураллар дии. Ол тииттэр бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр. Ол оннук. Онто чооманык че, мин тыҥырахпын кырыйабын, онно тыҥырахпын кытта тоҕо кэпсэппэппин. Онтон ол оннук кэпсэтэр киһи буолбатахпын бу. Ойуттар оннук кэпсэтэллэр. Ойуттар оннук кэпсэтэллэр. Ол иһин ити ойуттары даже сэбиэскэй былаас саҕана били хаайан бараннар ол бу диэн кырбыы кырбыылар иҥин накаастаабыттарын үрдүнэн дакаастыыллар да кинилэр кирдик ол мээнэ дьон буолбатахтары уонна хаайыттан таһааран кэбиһэллэр. Бу ойуттарын туох Хантан кинилэр оннук буолан кэлэллэрий? Ол отой туспа, давай бу маҥна биһиги ол ити таастарбытын таастарбытын дьарыктаныахха ол ол отой туспа кэпсээн хөптө. Ити научно билигин уже почти дакаастанан бүттэ, но итэҕэйэр киһи итэҕэйэр, итэҕэйбэт киһи итэҕэйбэт, наука инники баран иһэр, уон баран ол науканы инники ыытааччы Хаам интэриэһинэ диэн нууччалар бары. Холору хахалар эмиэ нууччаларга киирэбитти. Русский народ диэн билигин сөпкө гыналлар. Ити тоҕоннугуй диэн. Ону дьиктиргээти. Били баарын этэн ааспыппыт. Били бу куйаар туох үөлэстээх диэн. Ол үөлэһинэн бу маннык киирэн ол электронигин ол уларыйар кэмигэр Бу манна сылдьааччылар особенно бу 70 кыраады широтаттан 67 широтаҕа бу маннык киирээччилэр уһулуччу өйдөөх уонна уһулуччу билиилээх буолуохтара үһү Ол иһин били хахаларга баарды. Тоҥус ойуна хаха ойунаар күүстээх диэн. Бу диэкки били тоҥустар олороллор бу бу. Ол дьигинэн ол кини тоҥуһуттан тутулуга уоҕа эбит. Кини даже фин да буоллаҕына кини күүстээх эбит. Ойуна. О финнэргэ эмиэ ойуннар бааллар. Ол аата бу ол электрон бу барыта кэлиитинэн бу Тесла киэнинэн барыта быһаарар. Ити туспа той передача буолуон сөп, ол чисто научный ити. Билигин почти дакаастанна. Ол дакаастаммытын иһин ити кимин Гренландияны уонна Канаданы ыла эбит мин санаабар Трамп. Тоҕо диэтэххэ бу хаҥа сэрии хэбэ. Ити билигин дроннар иҥин диэбит буотта. Это мелочи. Туох бар билиҥҥи сэрии хэбэ барыта бу Бутлеров киэнигэр бу прыжок протона диэнинэн Бутлеров киэнинэн бу ион водорода диэнинэн ол онно сэрииһэ билигин барда бара турар американецтар ону оҥоро сатаабыттара биоһын сыл буолла уонна туран дьэ бу он маннык тиийэн кэлэр бу хоту сир бу соҕуруу бу ыккарда Бу маҕыныат буоллаҕа дии. Бу ыккардыгар бу сылдьабыт, бу хоту дьоннор бу. Бу биһи вещество буоллахпыт дии. Бу бу сылдьабыт. Бу манна биһиэхэ үөһэттэн тымныы түһэр, аллараттан хиранныттан вечная мерзлота, ирбэт тоҥ тымныыта кэлэр. Ол иһин туран ити ким биологтар Угаров Гаврил Спиридонович курдуктар маны сдвоенный холод дииллэр. Уонна институт мерзлот Доведение үлэлиир Шепелев диэн доктор геоломинералогических наук барды. Олор ол сдвоенный холод диэн ааты. Хөпкө этэллэр. Ол сдвоенный холод диэнин туран биир өттүнэн тымныы, иккис өттүнэн туран бу манна маҕыныт дьайар. Дальше атмосферан биир атмосфера. Ол иһин дьэ манна дьиктиргээммит. бу туох бу дьиктитэ диэппит манна эффект Холла диэн бу баар. Бу 1879 сыллаахха устудьуон уол. Бу маҕыныыт иһигэр манна проводнигы туруорар уонна электричество биэрэр. Оны электричествота туран бу ол проводник устун кэлэр уонна туран үөһэ аллара эмиэ биэрэр. Ону дьиктиргээн ыйытар, били профессордарыттан тоҕоннугуй диэн. Маннык да кэлэр, маннык үөһэ аллара бары. Ким да быһаарбат. Бу эффект Холла диэни быһаара сатаан, сүүрбэттэн тахса киһи Нобелевскай премия лауреаттара буоллулар. Күн баччааҥҥа дылы үчүгэйдик быһаара иликтэр. Бу Лафлин диэн киһи 1988 сыллаахха быһаарда. Бу оруобуна Тесла этэрин курдук быһаарда. Уонна свое время Ломоносов этэн турар. 1743 сыллаах Ломоносов этэн турар эфир диэн баар диэн. Бу халгын эфир. Бу маннык бу хоһоон быһыытынан хаайан кэспиттэрэ. Ньиэмэс учуонайдара тыллааннар бу киһи утара барар науканы иҥин диэннэр хаайа ол хаайыга сытан буһуруйбута. Аан бастакы академик нууччалартан. Бу киһи туран бу билигин кини хуруйуутун үчүгэйдик үөрэттэххинэ бу манна барта хурулла сылдьар дигинэн. Ону бу Лафлин диэн киһи бу киһи бартын көрөн истэн үөрэтэн иҥиннээн баран этэр эфир диэҥҥэ тиийиэҕин диэн. Уонна бу киһи Ити Южнай Кореяҕа кэлэн физика институтугар преподавателлээн иҥэн Южнай Корея ол кэнниттэн хайдыбыта. Бу киһи үөрэҕинэн. Туох паара барта бу Лафлин киэннэ. Инньэ гынан билигин наука арыы уларыйыахта. Ол уларыйыыта диэн били баарын дууһа эҥин туһунан эппиппит дии. Бу маннык физик теоретик киһи баар этэ. Ол киһи араак буолан өлөөрү сытан балыыһаҕа сытан өлүөн икки күн иннинэ улахан научнай үлэни суруйан турар. Ити баарын кэпсээбит били Казначеевтаах оруобуна уопуттарын ону хайдах халгыыр туһунан. Инньэ гынан бу холобура Хунтаарга туойдаах алаас диэһир баар. Ол туойдаах алаас туойун бу үөрэттибит. Бу туойдаах алаас туойун курдук туой чугас эргин вообще Россиягар ханна да суох була иликпит. Ол иһин специально институттарга бара сырыттыбыт кимнаахха Новосибирскайга бу маны улаханнык үөрэтэр институкка онно бараммыт биллибит бу туой диэн вообще бу глина диэн бу это вообще будущая технология Ону дигинэн бу биһиги бу ураты дьылҕа диэн Александра Константиновна Чиркова анаан ахтыылар таҕыстылар. Бу манна ити хайысхатын дигинэн кэпсии сатыыллар эрээри били научнай өттүн киллэрбэтэхтэр буоллаҕа дии. Ол научнай өттүн бу Ульяна Алексеевна Винокурова Это Черков туһунан кинигэлээх бу маннык чисто наукаҕа кини аан киллэрбиттэ бу ойун туһунан. Бу кинигэтигэр сурулла сылдьар үчүгэйдик. Инньэ гынан билигин ол протон бу кыһылына сурулла сылдьар объект буолбатах, а процесс диэн. Инньэ гынан, эмиэ нуучча төрүттээх киһи бу манна ханнара хурулла сылдьар буолуохтаах. Бу Материя из вакуума диэн Михаил Лукин диэн 1971 сыллааҕы төрүөх. Эдэр киһи буоллаҕа дии. Бу москвич Москваҕа уонна институту бүтэрэр, биир институкка үлэлээн истэҕинэ американецтар ыҥыраллар уонна онно тиийэн профессор буолар. Бу киһи туран вакуум иһигэр материя оҥорон түөрүйэтин бүтэрдэ. Бу киһи хайысхата, онто хахалыы эттэххэ, хайысхата били науката хуоҕа эттэххэ, ойуннааһын туһунан бу. Тонкая материя. Уонна туран. бу маны бу кини учууталлара барыта нуучча учууталлара этэ. Нууччала учуонайдара. Ол сүрүннээн МГУ уонна ити инженерно-техническэй институт учуонайдара. Онон нуучча науката российскай наука инникилээн иһэр дигинэ. Ону халгыахпытын наада этэ. Дигинэ хөптөөх хоҕустук. Александра Константиновна Францияҕа баран уонна Германияҕа баран, иҥиннээн Англияҕа баран араак буолбут дьоннору эмтиир. Олорон эрэн операция оҥорор, үс миэтэрэ ыраахха олорон. Били баарын эппит метагеническое излучение диэнинэн эти. Аны туран кини хахалыы хаҥарар. Ону нара омуктарын өйдүүллэр. Ол вибрация диэн ааттанар. Дорҕоон диэн. Онно туран бу Күннэй Кардашевская барды. Нууччалыы үөрэммит оҕо. Уонна хахалыы эппиккэ дылы биир да тылы билбэт. Эмтииригэр хахалыы хаҥарар, чыыста хахалыы уонна кини ол омуктарыгын эмтиир, онно туран омуктар бара өйдүүллэр. Ол аата Саха тыла диэн аан бастакы киһи тыла буолан тахсар. Онтон дьиҥнээх тыл диэн чыыстай саха тыла буолбатах хоро тыла диэн. Ол, ол Казначеев ол ону билэ сатаан кэлэ сылдьыбыт уонна бу баар. Бу уҥат ити цветной. Это Уйбаан хомус бу киһи хаҥардаҕына хайдах ол вибрация тахсарын туһунан суруйбут сыалай научнай үлэлээх. Уонна Казначеев ол хомус туһунан истэн уонна киинэҕэ устан иҥин барбыт ити хомус уйбаан иҥин. Ол онно сытар. Аны билигин бу Итэгээлэп диэн ити Бурятия киһитэ өлбүтэ инньэ Уопсайынан 105 сыллаахха төрөөбүт киһи 75 сааһыгар өлбүтэ, билиҥҥээҥҥэ дылы тыыннаах киһи курдук утуйа сытар киһи курдук сытар. Олорор. Олорор. Онто ол ону наука барта үөрэтэн билинэр. Семенов Николай Николаевич ол уҥа диэки олорооччу. Ити нууччалартан бастакы химиктэргэ Новская премия лауреата, дигинэн физик. Мен нууччалыы эттэххэ, физик, ставший химиком. Уонна химияҕа Нобелевскай премия лауреата буолар. Бу киһи ол Нобелевскай премия лауреата буолан баран туох диэн Суруйбутун уонна лиэксийэлэрин игин булан интернеттэн булан аахтыбыт. Онно бул 1961 сыллаахха өссө эппит эбит, ол онно сурулла сылдьар. Бу биһиги физиканы уонна химияны бииргэ тутан баран хаҥа өйдөбүлүнэн барыахтаахпыт диэн. Ити мин кэпсээбитим курдук барытын дьигинэн ону онно сурулла сылдьар. Ыала дакылаат оҥорбут 58 мүнүүтэлээх. Инньэ гынан бу биһиги ол этэрбит бу манна ол туох эрэ турбут иҥин диирбит иҥинниирбит туох баар бу үөрэтиибит иҥиммит дигинэн биир интэриэһинэйгэ тиийэн кэллэ. Бу маны уруһуйдаатыбыт. Бу манна уруһуйдаа бу били уустуйа манна баар бу көрөҕүн да. Уонна туран бу манна кини аттыгар чугас били динозаврдары булбут сирдэрэ баар. Бу динозаврдары булбут сирдэрэ инньэ хас сыллаахха дьоһурулла сылдьары бу это хораттыгар 145 145 миллион сыллаахха сылдьыбыт динозаврдары булбуттара уонна манна эмээхсин хайата диэн баар Бүлүүчээн ол Бүлүүчээҥҥэ ити булкаан иҥин баар сирэ итиннэ туран аан дойдуга аан бастаан ууттан сиргэ үөн-көйүүр тахсыбыт сирэ аан дойдуга ити 360 миллион сыллаахха бу балары бартын көрөн баран бу диэкканы туох баар алмаас хостонор углерод буолла алмаас диэн. Аны туран бу манна туой бар. Аны манна ол Кэмпэгдээйи ол тууһа баар, Кэмпэгдээйи ол ити ол бу хонгурууна эгинне баар. Аны бу мантан чугас бу мантан чугас эгин араас ол туойдаах туойдаах. күөл диэнэ баар. Онтон иҥин туох баарын бартан холбоотоххо бу манна углерод диэн тахсара хүрүннэ. Ол иһин туран хаҥалыы көрдөххө хайдах буолуохтааҕый диэммит бу ол маан тиэҥин диэнин туох баары сир хайдах иһинээҕитэ хайдах буолуохтааҕын бартын геологическай өттүн көрөн иҥиннээн баран бу баар. Биһи кэпсиирбит инньэ бу археологтар кэпсииллэрэ ити 10 000 сылын араатта. До нашей эры. Ити дьаакана бүлэтэ таҕыста. Хака сирин археологын киһитин киэн. Бу балары үөрэтэммит, тигиннээммит бүтэһигэр биһиги бу планеталарга тиийдибит. Ол планеталар үөрэттэххинэ эрэ дьигинэн сир уларыйыытын билэр эбиккин. Ол туһунан бу ымгуулар хаҥа кинигэлээхтэр. Бу маннык. Бу манна формула лоҕо барыта. Бу туох да сүрдээх үчүгэйдик суруллубут кинигэ. Бу. Бу маннык формула барыта. Ону бу планеталары үөрэтэллэр да? А, бу планеталары уонна били хир олох хайдах үөскээн тахсыбыты бу туманности до клетки диэн. Инньэ гынан ол планеталары ол уран иҥин диэн игин ону үөрэтэллэр бу. Онтон 1 миллиард сыл буолан баран бу аан бастаан бу Канада, Гренландия хоройон тахсар. Онтон бу манна бир хайан хайата иҥин хаһан тахсыбыта бу манна барта барта хоруйдубут биһиги. Бу үөн көйүүр хаһан үөскээбитин игин онтон бу миллион бу миллион сыллар бу тыһыынча сыллар Онтон дьоннор бу барбыт культуралара бу ол били Мачановтаах хиэннэринэн бу тахсан кэллэ. Онон бу миллиардна сыллар аны туран бу кинигэҕэ хоруйалларынан холура ол 4,5 миллиард сыллаахха хир үөскээтэҕэ дии. Ол үөскээн баран ол миллиардна сыл ити дьэ хоройдор хоройон иҥин тахсан иҥиннээн баран бу сир шара 1,5 миллиард олороро хаалла. Онтон ханна барар? Онтон бүттэ уох буоллар уже. Сир диэн уох буоллар. Бу манна хорулла сылдьар. Инньэ гынан ол 1,5 миллиард өссө хаалла. Инньэ гынан билигин ити айылҕа уларыйыыта гиннээһинэ туох баара барыта ону кытта сибээстээх. Инньэ гынан билигин метеостанциялар иҥиннэр даҕаны үс ый иһигэр туох буолуоҕун 100% бэтэр кыахтара суох. Тоҕо диэтэххэ бу сир кыдьаҕас. Пенсионер. Ити туспа кэпсээн ото. Бу мантыайбытыгар тиийиэххэ. Били баарын таастары көрбүппүт дии. Ол таастарбыт туран ыйааһыннарын дьэ кэмнээтибит. Бу холобура Хай, сэттэ Эттэ. Онтон Онтон үрдүгүн кэмниир бу манык Үс да? Үстэн ордук. Үс ордук. Бу маны эмиэ оннук кэмниибит. 5 буолар ааһа. 5 сантиметр. Бу диаметр кэмниибит. 4. Бу үрдүгүн кэмниибит. Онтон балары ыйаан көрөбүт. Диэрэ. 117 грамм. 318 грамм. Инньэ гынан бу удельный вес диэни булабыт. Били итинник киргэрдэргэ бу остолболор баар сирдэрин курдуктарга аан маҥнай артефакт диэни көрдүү сатыыллар. Ол артефактар диэн бу сылдьаллар. Бу маннык инде сүүһүнэн үһү, ону ол дьоннор илдьэ баран хаалбыттар. Хата бу биһиги ол биһиэхэ аҕалан биэрдилэр. Бу удельнай биэһэ ыарахан баҕайы. Оннук эбитчэ. Бу удельнай биэһэ өссө ыарахан. Оо, кырдьык Бу арыый чэпчэки. Оттон били баарын көрдөрбүт таастарбыт остолбо киэннэрэ бааллар буотта. Төһө мэннэ чэпчэки. Инньэ гынан. Бу балар бу маннык тар бу технодиски диэн ааттыахха. Ол технодискалары билигин хомуйар наада уонна мантан ураты өссө элбэхтэр үһү. Атын атыттар. Онно гынан ол ону буллахпытына бу манна туохха наадалааҕын биһиги предварительно билэбит. Онон биһи сыыһыахпытын сөп, ол иһин эппэппит пока. Көрөрө бу айылҕа оҥорбуттуу бэйэтэ маннык таасту. Хайдах ол этэ тэбистэҥи айылҕа хайдах да оҥорбот бо. Барта тэбистэҥнэр. Киһи оҥорор да. Сүүһүнэн буолла мантыйын. Бу мантын эмиэ бу мантын эмиэ сүүһүнэн. Бу маны кытта хэбэстээх. Аа, итини кытта хэбэстээх. Айылҕа хайдах ол фабрика курдук онно оҥоро олорор. Атын арый кыра оҕус атын атын буолуон сөп этэ. Айылҕа бүтэ буолуон. Ото Анаабырга эмиэ бааллар дии төгүрүк таастар. Төгүрүктэр да. Да. Уон бары оннук сүүһүнэн да эмиэ. Эн наһаа сүүһүнэн буолбатах эн элбэх этэ. Уонна тэбис-тэҥнэр да бара размердара атын атыттар ба. Бу дьиҥнээх куруук диэ. Оннук аа. Ото бу сыла эмиэ биллибэт буолла дии. А? Хас сыллааҕы биллибэт буолла дии. Уох бу, ол иһин ол маны үөрэтиэххэ наада. Ол археологтары били үөрэттэрэ сатыыбыт ону ол мин культура даҕаны айаҕынан даҕаны муннунан да тыыммат. Инньэ гынан бу балар бары сүтэн хаалыахтара, сотору вообще суох буолуохтара. Итак хомуйан илдьибиттэр барыларын. Бу биһиги ол туохха тутталларын предварительно билэбит дигинэ. Ата этии. Этии туохха тутталлар? Ото ол ити харам иһигэр тутталлар. Бу барыта харам иһиттэн. Өссө да элбэх баар буолуохтаах. Уонна атын размердаахтар баар буолуохтаахтар. Уон баран эмиэ элбэх баҕайы. Тэтинник. Хо, оччо дьэ билин түмүк курдук. Бу Храм хантан кэлбит буолуон сөбүй? Оттон хайа эрэ цивилизация итиннэ турбут. Цивилизация турбут итиннэ. Өнө өссө табылынна хахалыы хаҥара цивилизация буолуо. Оччону билим үөрэтиэххэ наада диэн. Үөрэтиэххэ наада уонна туран эбэтэр муҥутаабыт буолла хоро тылына хаҥараллар. Ити хоро тыла диэн барбыт, ким да билбэт били. Оны ити ойуттарын хоро тылынан иҥин хаҥараллар. Ол аата быһа холоон Это хоро тыла диэн ханаабар былыргы хаха тыла бу. Ото түҥ былыргы. Оннооҕор ити бэҕэһээ бу манна бэлэмнэнэ сылдьан бу манна туох чоһурулла сылдьар Сыдьаайыы. Ол туох излучение диэн ахалыыта. Итини билэр да киһи аҕыйах буолуо. Сыдьаайыы диэн. Излучение диэн не диэн ахалыыта. Туох сабардам Тем более хоротулун биһи хантан билиэхпит. Отой былыргы бу. Очоҕуна эн быһа холоон сылын этиэххин хөптү. Туох? Бу турбут сылын буол храм. Ото турбут тиретинде турбут. Сыла сыла. А? Хыла. А тылын предварительно тиэххэ буоммаран били хатан ол ол Уйбаан хомус Уйбаан эппитигэр ото хөп түбэһэ. Уонна туран ол ону эттэххэ били туох тылларыгын тахсан кэлэллэр. Били ойуттар кистэлэҥ тыллара. Ол иһин ол наһаа улаханнык киһи эппэт Сыла. Открыто. Сыла сыла. Хас сыллаахха тура сылдьыбыт буолуон сөбүй? А? Хас сыллаахха тура сылдьыбытый? Отон предварительно ити бии көрдөхпүтүнэ хаамай кырата буоллаҕына ол египетскай пирамидалар иҥин диэки иҥин буолла 12 тыһыынча иҥин сыл ынарааттыгар буолла. Чудес. Наша яра. Ити бар. Ото чудес света буолуон сөп А? Чудеса света диэҥҥэ киириэн сөп эбит. А, ол онно киирэн киириэн сөп. Ол иһин этэбин бу манна үчүгэйдик ити элгээйилэр үчүгэйдик үлэлээтэхтэринэ, хунтаардар үлэлээтэхтэринэ той вообще туризм диэн аан дойдуга суох туризм маннарыллыан сөп. Ону туран первый очередь ол махап-харалаах диэн индиялары кытта үлэлиэххэ наада. Второй очередь кытайдары кытта. Онно балтараа миллиарды нэһилиэнньэлээх эрдэ. Ол биир миллион турист кэлэрэ диэн кинилэргэ диэн аҕыйах күн үһүгэр кэллилэр. Көр, отон маннык курдук хараам ханна да хуох да буолла. Бу маннык курдук ол маннык үйэлээх почти хуох ити Турцияҕа төбөлөр диэн баар. Истибитиҥ дуу уохту. 12 тыһыынча миэхил кэргэ ол төбөлөр диэн. Ити Сирияны кытта кыраныыссатыгар. Уон бары ол төбөлөр тутуулара отой туспа, бу тутуу отой туспа. Инньэ гынан бу тутуу отой бастакы быһыылаах, ол төбөлөр диэн эппиккэ дылы үрдүнэн аннынан тутуу. Гөкөр бүтөбө диэн ааттыыллар. Кургааннар бааллар. Инньэ гынан бүтэһигэр этиэххэ бити били туохтар Тибиэккэ хайа быыһыгар били туохтар сыталлар иҥин дииллэр буотта били үстүү миэтэрэлээх иҥин дьоннор иҥиннэр ити скорее всего да ити кирдик быһыылаах. Ити цивилизация баар этэ диэтиҥ дии. Ол ата ити итинник храм туохха аналлаах буолуон сөбүй? Оттон ол скорее всего ити биир эрэ храм буолбатах итиннэ дьиэ бөҕө турбут быһыылаах. Сыалай поселение. Ону ити биэрэк үрдүгэр ол муора биэрэгин үрдүгэр турдаҕа дии бу. Инньэ гынан туран бу геологическай ити манна баар дии. Бу геологията бу. Бу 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 маннык курдуктар ол үөс үөскээн иҥиннэр бу маннык курдуктар ити Ленаҕа тиийэ бу мантан сүүрүк хоту тиийэллэр хас да мөлүйүө сылынан. Ол иһин тура ити Бүлүү Ленаҕа түһэр сиригэр икки штуканы булбут геолог баар диэн этэллэр игин фамилиятын отой эппэттэр. Тоҕо диэтэх ол киһи ол быһыыта научнай үлэ суруйбут быһыылаах, ол били сыыһа буулан буолан хаалыы эҥин диэннэр ол эппэттэр. Бу бу балар устан тиийэллэр, бу бу храм киэннэрэ. Маннык храм элбэх буотах. Аан дойдуга маннык храм муҥутаата түөрт штука буулуон сөп. Дарахайа сиргэгин тураллары буулуон сөбү кытта предварительно хуоттар таһаарыахха. Гиперборея диэни хайдах баһарыахха сөбүй? Ото гиперборея диэн ол индиялар чисто хуруйан хаалларбыттар ол хотугу тыал диэн. Хотугу тыал диэн. Эми биэхэ сөптүбэт. Ити кинигэҕэ хурулла сылдьар ол. Ол хотугу тыаллаах сиргэ биһи олорбуппут уонна туран күн киирбэт этэ диэн. Били манна күн хайын киирбэт батта биһи олор олор оны хоруйаллар. Барыта олох Махабут эбит. Это махап харата диэн ровно хурулла сылдьар эти ол ким кен ол элгээйэ тулата. Эн буллаҕына бу туох баар ити литератураҕа хуруллубуту маннык түмэн маннык бу биир оҥордоҕун дии. Анатолий Геннадьевич кэпсээнин истэн баран киһи элбэҕи толкуйдуур. Гипербероя диэн бу хотугу тыал эмиэ этэргэ дылы биһигиттэн силистээх мутуктаах курдук буолан тахсар. Уонна туох барыта Бу саха сириттэн саҕаламмыт да диэтэххэ киһи мөккүһэрэ суох. Ити барыта эрдэ суруллубут Нобелевскай бириэмийэ лауреаттарынан ааттаммыт уһулуччулаах учуонай дьон ырыппыт, үөрэппит суруйууларын түмэн Анатолий Игнатьевич олус үчүгэйдик формулаҕа таһааран бу маннык биһиэхэ барыбытыгар толкуйдуурга кыах биэрдэ. Бу эмиэ туспа суол буолуон сөп. Онон бу Сунтаарга баар биһиги таастыйбыт мастар диэн баччааҥҥа диэри эппит буоллахпытына, баҕар, кырдьык Анатолий Игнатьевич этэрин курдук, хас эмэ үйэ анараа өттүгэр биһиги эрабыт иннинэ цивилизация баарын мэктиэтэ буолаарай? Уонна кырдьык бу таастыйбыт мастар диэн ааттыыбыт эрээри, барыта киһи оҥорбут таас оҥоһуктара элбэх арыйыыга, инники өттүгэр чинчийиигэ үгүс дьоҥҥо баҕар көмө буолаарай. Маннык кэпсэтии кэнниттэн оттон баҕар маны дириҥэтэн үөрэтэр, хорутар, чинчийэр киһи көстөн кэлиэн сөп. Ким билей бу бүгүҥҥү устуубут Анатолий Игнатьевич кэпсээнэ, кини этиитэ баҕар киниэхэ улахан көмөлөөх материал буолан хаалыаҕа. Онон болҕойон көрбүккүтүгэр махтанабыт. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсөххө диэри.